Il cusseglier guvernativ Mario Cavigelli viagia dapi circa in onn senza emissiuns. Per ses mintgadi dovra el in auto electric. Il directur da traffic ed energia è inchantà da questa tecnologia. Der grosse Vorteil ist, Il grond avantatg è natiralmain quel che jau sun en gir senza emissiuns. Nagina svapur da CO2, perquai che jau chargel a chasa. Ed a chasa chargel jau cun 100% electricitad or da forza idraulica grischuna. En quai che concerna la politica dal clima e da l'energia hai jau pia definitivamain ina buna conscienza. Ultra da quai datti er paucas emissiuns, i na fa nagina canera. Mes model porscha er tut il confort per il mintgadi per mai sco cusseglier guvernativ per viagiar tranter Cuira e Domat. In ihm aufstehen und gehen arbeiten. Tenor il stadi actual da la tecnica èn vehichels electrics adattads spezialmain per viadis curts. Ina premissa ideala per la polizia da la citad da Cuira. Il vehichel d'intervenziun è di e notg en gir sin las vias da Cuira. L'auto quiet dat natiralmain en egl. Ich bin jetzt die letzte Zeit. Actualmain sun jau bler en gir cun quest auto durant il di. Savens vegn alura glieud tar nus e vul savair, sche quests autos valan insatge. Tuts s'interessan per quest tema. Alura dain nus natiralmain gugent resposta. Oriundamain sun jau mecanist ed hai benzin en il sang. Pervi da quai hai jau l'emprim stuì ma persvader er mez da questa tecnica. Ella ha blers avantatgs e mo paucs disavantatgs. Wenige Nachteile, die es hat. Ils blers avantatgs vegnan appreziads adina pli fitg en il Grischun. Gia 600 Grischunas e Grischuns van cun in auto electric. Da tut ils autos da persunas en il Grischun importa la quota dad autos electrics però mo gist ina giada 0,5%. Er tar l'administraziun chantunala datti actualmain mo paucs autos electrics. Quai dau però sa midar ils proxims onns. Wir haben erhoben, Nus avain evaluà che nus pudessan far, senza la minima restricziun tar il traffic da servetsch mobilisà, 50% da tut ils viadis cun e-mobilitad. Ultra da quai avain nus realisà ch'igl è propi in basegn da la populaziun e da nossas collavoraturas e noss collavuraturs da sa mover cun e-mobilitad. Pervi da quai vulain nus metter a disposiziun ina infrastructura da chargiar tar ils edifizis da l'administraziun chantunala. Kantonale Verwaltungsgebäude. En l'avegnir vul il chantun plinavant examinar tar mintga acquisiziun nova da cumprar in vehichel electric. Er la polizia da la citad da Cuira vul observar il svilup tecnologic ed engrondir sia flotta en cas da basegn.